عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فجزى الله الأخ الحبيب سفيان خير الجزاء على هذه الكلمة الطيبة التي نسأله سبحانه أن يجعلها في ميزان الحسنات. اعلموا أيها الإخوة أن التوبة بداية العبد ونهايته، وأن حاجتنا إليها ماسة، وأن هذا الموضوع في الحقيقة يحتاج إلى محاضرات وكلمات، لأن الكلام على التوبة متشعب طويل، إذا دخلت في شعبة منه فإنك تخرج بدون شعور، وإذا دخلت أو تدخل في مسائل وأحكام لا بد من ذكرها. فالموضوع مهم لأنه يشمل كافة الناس ويخاطب جميع الطبقات، ويحتاج إليه أو يحتاج إليه في العمر كله، فلا بد إذن من الكلام عليه بشيء من التفصيل. ولهذا اخترت لي ولكم هذه الكلمة التي نسأل الله عز وجل أن يبارك فيها وفي جميع المستمعين، وأن يجعلها في ميزان الحسنات، وأن يجعلها خالصة لوجهه الكريم، إنه سميع مجيب. مشاف خير كالله يكمبنس notre frère bien-aimé Soufiane pour ces quelques instants qui nous ont fait revivre nos cœurs, le cœur qui a besoin de beaucoup de rappels. Sachez mes frères que le repentir à Tawba, c'est le début du serviteur et c'est aussi sa fin. Et que le besoin de parler de ce sujet est grand. Ce sujet a besoin en réalité de beaucoup de conférences. Car le fait de parler sur Tawba, cela va nous appeler, ou plutôt va nous amener à parler de choses, d'autres choses. Lorsque tu rentres dans un chapitre de At-Tawba, le repentir, tu vas être obligé d'évoquer beaucoup de questions relatives au sujet. Car ce sujet, il touche tout le monde. Et il touche toutes les classes sociales. Le sujet de Tawba, on en a besoin toute notre vie. Il nous est alors, nous avons choisi alors ce sujet-là, car il a besoin d'éclaircissement pour beaucoup d'entre nous, et moi le premier.
Et c'est pour cela qu'on va détailler un petit peu la question. La question du repentir. Et je demande à Allah subhanahu wa ta'ala que nos œuvres soient sincères. I'lamu ahibbati fillah anna littawbah fada'il kathira wa fawa'id muta'addida wa asraran ajiba. فمن ذلك ما سنذكره بتوفيق الله وعونه جل وعلا. فأولا التوبة سبب للفلاح، قال الله تعالى في كتابه الكريم: وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. قال أبو السعود في تفسيره: تفوزون بذلك بسعادة الدارين. وقال الشيخ السعدي رحمة الله عليه: فلا سبيل إلى الفلاح إلا بالتوبة، وهي الرجوع مما يكرهه الله ظاهرا وباطنا إلى ما يحبه ظاهرا وباطنا. ودل هذا على أن كل مؤمن يحتاج إلى التوبة، لأن الله خاطب المؤمنين، خاطب المؤمنين وفيه الحث على الإخلاص بالتوبة في قوله: وتوبوا إلى الله، أي لا لمقصد غير وجهه من سلامة من آفات الدنيا أو رياء أو سمعة أو نحو ذلك من المقاصد. وذكر شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى كلاما يدل على أن العبد لا سبيل له إلى هذا الفلاح إلا بالتوبة، فقال رحمة الله عليه: فالقلب لا يصلح ولا يفلح ولا يتلذذ ولا يسير أو ولا يسر ولا يطيب ولا يسكن ولا يطمئن إلا بعبادة ربه وحبه والإنابة إليه. ولو حصل له كل ما يتلذذ به من المخلوقات لم يطمئن ولم يسكن. ثم قال: ولم يسكن إذ فيه فقر ذاتي إلى ربه من حيث هو معبوده ومحبوبه ومطلوبه، وبذلك يحصل له الفرح، إلى آخر ما قال رحمة الله عليه. إخواني في الله، التوبة، le repentir, a plusieurs mérites. Et il a plusieurs utilités. Et il a plusieurs secrets. Le repentir a, parmi ses mérites, c'est qu'il est une cause. Le repentir est une cause pour avoir la réussite dans la vie d'ici-bas avant l'au-delà. Allah dit dans le Coran: وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. Et repentissez-vous à Allah tous, yani repentissez-vous tous à Allah, أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ, ô vous les croyants, afin que vous réussissiez. Abu Sa'oud, il dit dans son tafsir que cette récompense, il dit: tafouzouna bidhalika bi sa'adati ad-darain. Vous allez être récompensé dans les deux vies, c'est-à-dire dans la vie d'ici-bas avant l'au-delà. Cheikh Sa'di rahmatullah alayh, un grand savant dans le tafsir, nous dit également que il n'y a pas de voie vers la réussite que par le repentir. Et le repentir, mes frères, c'est le fait de revenir à Allah par l'intérieur, c'est-à-dire avec le cœur, et par l'extérieur, avec les actes. Les actes intérieurs du cœur, la peur, hein, etc. Et l'extérieur, comme le fait de pleurer, par exemple, ce que nous a mentionné beaucoup notre frère, Soufiane. Et cela prouve que le croyant a besoin de la tauba,
c'est-à-dire du repentir. Car Allah nous a donné cet ordre-là. Et l'ordre d'Allah est une obligation. Allah, il a dit, repentissez-vous tous, vous les croyants. Ça veut dire que celui qui est croyant, il doit se repentir. Et lorsqu'Allah subhanahu wa ta'ala nous dit, « Watubu ila Allah, repentissez-vous à Allah », il y a dans cela une leçon. C'est laquelle ? C'est le fait d'être sincère. « Takunu mukhlisan » Le fait d'être sincère dans la tawbah. Parce qu'il y a des gens qui se repentissent à Allah, mais en réalité, ils se repentissent pour ne pas avoir, par exemple, un châtiment. Ou alors, ils se repentissent pour dire, ou pour qu'on parle sur eux, que c'est quelqu'un qui s'est repenti, par ostentation. Donc, ils cherchent un des bienfaits de ce bas monde pour combler, yani, ils cherchent le repentir par, yani, ils cherchent le bienfait, un des bienfaits de ce bas monde par le biais du repentir. Qu'Allah nous en préserve. Et Cheikh l'Islam Ibn Taymiyyah, rahimahullah, nous dit que le cœur ne sera pas joyeux et que le cœur ne sera jamais, yani, joyeux, ni il n'aura de vie, ni il n'aura de l'harmonie, na'am, et ni il n'aura de sérénité que par l'adoration d'Allah. Qu'avec l'adoration d'Allah et le fait de revenir à lui, subhanallah al-azim. Et que si, même il a toutes les richesses du monde, si la personne elle a toutes les richesses du monde, et ben son cœur ne sera pas tranquille que si il s'est repenti à Allah subhanahu wa ta'ala. Et il n'y a qu'à voir les gens qui sont morts, de parmi les grandes personnes de ce monde-là, qui sont morts sans être repentis. Wallahi mes frères, ce sont des gens tristes. Pourquoi ? Parce qu'ils n'ont pas goûté la meilleure des choses qu'il y a dans cette dunya, qui est quoi ? Qui est le repentir. Na'am. فالتوبة إخواني سبب للفلاح في الدنيا والآخرة. Donc la tauba, le repentir, c'est une cause de réussite dans cette vie-là avant l'au-delà. Allah dit, فَأَمَّا مَنْ تَابَ وَآمَنَ وَعَمِلَ صَالِحًا فَعَسَى أَنْ يَكُونَ مِنَ الْمُفْلِحِينَ. Allah nous dit dans le Coran, et certes celui qui s'est repenti et ensuite qui a cru et a fait les bonnes œuvres, cela certes fait partie de qui ? Des gens qui ont réussi. Donc si tu veux faire partie des gens qui réussissent dans cette vie-là, par la plus agréable des vies, passe d'abord par le repentir. Toub ilallah azza wa jal. Toub ilallah azza wa jal. Kadhalika ikhwani fillah, min fada'il at-tawbah annaha sababun litakfir as-sayyi'at. Fa idha taba al-'abdu tawbatan nasuha, كفر الله عنه جميع ذنوبه وخطاياه. قال الله تعالى قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وقال سبحانه يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار. Mes chers frères, parmi les mérites de la tauba, il y a aussi le fait que c'est une cause de la réparation ou du pardon de tes fautes que tu as commis, que tu as fait dans cette vie-là. Si la personne se repentit d'un repentir sincère, alors Allah lui pardonnera ses péchés. Allah dit dans le Coran, قُلْ يَا عِبَادِيَ الَّذِينَ أَصْرَفُوا عَلَىٰ أَنفُسِهِمْ لَا تَقْنَتُ مِنْ رَحْمَةِ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا. Il est dit dans ce verset, إِنَّ اللَّهَ يَغْفِرُ الذُّنُوبَ جَمِيعًا. Certes, Allah pardonne tous les péchés. Et Allah dit, يَا أَيُّهَا الَّذِينَ آمَنُوا تُوبُوا إِلَى اللَّهِ تَوْبَةً نَصُوحًا. Ô vous qui avez cru, repentissez-vous d'un repentir sincère. عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم. تكفير السيئات. Et certes, يعني, afin qu'Allah subhanahu wa ta'ala vous pardonne et vous pardonne vos péchés. ويدخلكم جنات. Regardez, une hasana, qu'est-ce qu'elle appelle? Subhanallah. Tu as d'abord cette hasana qui est le pardon,
Allah subhanahu wa ta'ala d'abord te pardonne par les hasanat, et ensuite par quoi? Par l'entrée au paradis, qu'Allah fasse que tous ces gens qui sont dans cette mosquée entrent, ainsi que les musulmans, hein, de cette ville et de ça, de ses alentours, même de la France, hein, et du monde entier, hein. Naam. L'entrée au paradis, mon frère, sera faite également par le pardon d'Allah subhanahu wa ta'ala. ومن فضائل التوبة أيضا أنها تبدل السيئات حسنات، فإذا حسنت التوبة بدل الله سيئات صاحبها حسنات، وذلك فضل من الله وحده. قال الله سبحانه: إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. اللهم اجعلنا منهم. إخواني في الله, parmi les choses aussi que les grandes, يعني les mérites de la tauba, il y a le fait qu'Allah subhanahu wa ta'ala change les péchés et les fautes en quoi? En hasanat, en bonnes actions. Subhanallah. S'il y aurait juste ça, hein, comme mérite, cela nous aurait suffi à tous. Sahulala. Mais regardez ce qu'Allah met derrière, hein, cette tawbah. Na'am, ikhwani. Allah dit: Fa'ulaika yubaddilullahu sayyi'atihim hasanat. Allah nous dit: sauf ceux qui se sont repentis, ont cru, ont œuvré d'une bonne œuvre. فَأُولَٰئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ. C'est certes ceux-là qu'Allah changera leurs fautes en bonnes actions. وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَحِيمًا. Et certes Allah est pardonneur et très clément. Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala dit au sujet de ce verset, il dit: وَهَذَا مِنْ أَعْظَمِ الْبُشَارَ نَعَمْ الْبِشَارَ لِلتَّائِبِينَ إذا اقترن بتوبتهم إيمان وعمل صالح وهو حقيقة التوبة. سبحان الله عليه. Ibn Qayyim rahmatullah alayh nous dit au sujet de ce verset: cela fait partie des plus grandes nouvelles et des meilleures nouvelles pour ceux qui se repentissent. Pourquoi? Ou plutôt pour ceux qui se repentissent, si ils ajoutent à cela, c'est-à-dire à leur repentir, de la foi et des bonnes œuvres. Et cela est la réelle, ou plutôt la vraie tauba. ثم ذكر رحمه الله تعالى الخلاف في التبديل المذكور في هذه الآية. فقال رحمة الله عليه: واختلفوا في صفة التبديل وهل هو في الدنيا أو في الآخرة على قولين. فقال عبد الله بن عباس وأصحابه: هو تبديلهم بقبائح أعمالهم محاسنها, فبدلهم بالشرك إيمانا وبالزنا عفة وإحصانا وبالكذب صدقا وبالخيانة أمانة. نعم. Donc Cheikh Ibn Al-Qayyim nous dit qu'il y a une divergence au sujet de l'interprétation de ce verset. Il nous dit que ce tabdil, ce changement, c'est-à-dire le changement de sayyi'at en hasanat, c'est-à-dire de mauvaises actions en bonnes actions, il nous dit qu'il y a deux paroles de savants concernant cela. La première, c'est celle de Abdullah ibn Abbas, ainsi que ses compagnons. Ils disent que Allah subhanahu wa ta'ala changera alors le shirk par quoi? Par le tawhid. Il changera alors la zina, c'est-à-dire la fornication, avec la chasteté, avec l'ihsan. Il changera alors le kadhib, c'est-à-dire le mensonge, par quoi? Par la vérité. Et Allah changera également la traîtrise, hein, par la confiance. Yani Allah subhanahu wa ta'ala, sur la compréhension de ce verset là, Allah il changera les mauvaises qualités qu'avaient les Arabes avant l'islam, na'am, et il les changera en quoi? En bonnes œuvres. Ça c'est la première interprétation du verset. L'autre interprétation, hein, elle a été dite par Sa'id ibn Musayyib wa ghayruhu min at-tabi'in. Qala Sa'id ibn Sa'id ibn Musayyib wa ghayruhu min at-tabi'in qala huwa at-tabdil Allah sayyi'atihim التي عملوها بحسنات يوم القيامة فيعطيهم مكان كل سيئة حسنة وهذا هو المعروف عند الناس. نعم,
Donc, Saïd ibn Musayyib, qui faisait partie des prédécesseurs, juste après les compagnons, il disait que Allah subhanahu wa ta'ala changera les mauvaises actions que tu as eues quand, que tu as eues avant l'islam, et te les changera, comment ? En bonnes actions, et c'est ce qui est le plus connu. Donc, il y a dans cela un changement, Allah subhanahu wa ta'ala, et que ça soit l'un ou l'autre, n'est-ce pas une bonne chose, mon frère ? C'est une bonne chose. Qu'Allah te les change comme cela, ou te les change comme cela, hein, pour tout cela, c'est une bonne nouvelle pour toi et pour toi, na'am. ومن فضائل هذه التوبة عباد الله أنها سبب للمتاع الحسن قال الله تعالى وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يمتعكم متاعا حسنا إلى أجل مسمى ويؤتي كل ذي فضل فضله سبحان الله أي يعطيكم من رزقه ما تتمتعون به نعم Parmi les mérites aussi de la tawba, c'est qu'Allah subhanahu wa ta'ala te donnera ce qu'il appelle dans son livre al-mata' al-hasan. Qu'est-ce que al-mata' al-hasan? C'est-à-dire une bonne pourvoyance. Allah te donnera une bonne pourvoyance, un bon risque. Hey, Allah dit dans le Coran, wa nistaghfiru rabbakum, et implorez le pardon de votre Seigneur. Thumma tubu ilay, et repentissez-vous vers lui. Yumatti'kum mata' al-hasan, il vous donnera une pourvoyance. Une bonne pourvoyance, il a ajali musamma, un terme fixé, et donnera à tous ceux qui méritent sa grâce ou son mérite. Naam. Donc Allah nous réjouira d'une bonne pourvoyance dans cette vie, avant l'au-delà, par le biais de at-tawba. Naam. Wa min fadail at-tawba ibadallah, annaha sababun li nuzul al-amtar. وزيادة في القوة والإمداد بالأموال نعم بالأموال وكذلك البنين قال الله تعالى على لسان هود عليه السلام ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين ولا تتولوا مجرمين نعم الله سبحانه وتعالى nous rajoutera par le biais de la tauba Allah te donnera de la pluie il fera descendre la pluie et il te rajoutera également il rajoutera de la force c'est-à-dire dans nos corps et il nous renforcera nos fortunes et il nous donnera des enfants jusqu'à ce que une personne était venue à Hassan al-Basri et qui se plaignait de quoi de ne pas avoir d'enfant. Le distaghfir Rabbak. Et il n'a cessé de faire cela jusqu'à ce que un enfant lui est venu. Car l'istighfar, c'est un sabab de quoi? C'est une cause de quoi? De risque. Et il est dit dans ce verset, dans Na'am, Surat Hud, Na'am, au peuple, implorez le pardon de votre Seigneur et repentissez-vous vers lui, il vous enverra du ciel des pluies et il vous rajoutera de la force à votre force et ne retournez pas criminel. نعم كذلك من فضائل التوبة عباد الله أن الله يحبها ويحب من اتصف بها قال الله تعالى إن الله يحب التوابين ويحب ماذا المتطهرين قال ابن القيم فإن للتائبين عنده محبة خاصة تأملوا ذلك عباد الله donc regardez parmi encore une autre faveur ou un autre mérite de la tawba, c'est qu'Allah subhanahu wa ta'ala aime celui qui se repentit. Tu veux pas l'amour d'Allah, toi? Tu ne veux pas l'amour d'Allah, toi? Allah il dit, et Allah il aime aussi, il aime qui? Il aime celui qui accomplit le repentir. Allah il dit, inna Allah yuhibbu at-tawwabin. Certes, Allah aime ceux qui se repentent, wa yuhibbu al-mutatahhirin, et il aime les purifiés. Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala dit à ce verset-là فَإِنَّ لِلْتَائِبِينَ عِنْدَهُ مَحَبَّةً خَاصَّ Il y a pour ceux qui se repentissent un amour يعني, particulier subhanallah alayhi. Tu ne veux pas faire partie de ces gens-là que Allah subhanahu wa ta'ala a donné un amour particulier qu'Allah fasse qu'on fasse partie de ces gens-là كَذَلِكَ مِنْ فَضَائِلِ التَّوْبَ عِبَادَ اللَّهِ أن الله يفرح بتوبة التائبين نعم
فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: لله أفرح بتوبة العبد من رجل نزل منزلا وبه مهلكة ومعه راحلته عليها طعامه وشرابه فوضع رأسه فنام نومة فاستيقظ وقد ذهبت راحلته حتى اشتد عليه الحر والعطش أو ما شاء الله، فقال: أرجع إلى مكاني، فرجع فنام نومة ثم رفع رأسه فإذا راحلته عنده. قال ابن القيم رحمه الله تعالى: ولم يجي هذا الفرح في شيء من الطاعات سوى التوبة. Alors, il y a un hadith aussi qui nous prouve la grandeur et le mérite, la grandeur du mérite du repentir, c'est qu'Allah subhanahu wa ta'ala se réjouit et est content de la personne lorsque quoi ? Lorsqu'il se repentit. Le prophète alayhi salatu wassalam dit que Allah est plus, yani, est content, na'am, il est plus content et il se réjouit plus, hein, de la, du repentir du serviteur qui serait, yani, en arrêt dans un désert. Il s'est reposé et il a posé quoi ? Sa monture. La monture est partie. Il a perdu sa monture avec quoi ? Avec les boissons et nourriture. Et ensuite, il dit: de toute façon, je reviens à ma place. Il se rendort, il se réveille, et là, il voit quoi ? Il voit que sa monture est revenue avec ses vivres. Subhanallah. Allah est plus content que cet homme. Lorsque quoi ? Lorsque toi, tu reviens envers lui. Nasallah azza wa jalla an yaj'alana minhum. Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, ce grand savant, nous dit qu'il n'y a pas que ce réjouissement-là, na'am, ou ce contentement, na'am, n'est pas venu dans une autre obéissance que quoi ? Que celle du repentir. Ibn Abbas, rahimahullah ta'ala, ou radiyallahu anhuma, dit: ما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم فرح بشيء قط فرحه بهذه الآية لما أنزلت، ويعني قوله جل وعلا: إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات. Le prophète عليه الصلاة والسلام, يعني Ibn Abbas nous raconte qu'il n'a jamais vu le prophète صلى الله عليه وسلم aussi content que lorsque est descendue la parole d'Allah: إلا من آمن ونعم إلا من آمن إلا من تاب عفوا وآمن وعمل صالحا. Sauf le verset qu'on a cité auparavant. Que ce verset-là, il a réjoui le prophète, alayhi salatu wassalam. Et également le verset qui est descendu sur le prophète, alayhi salatu wassalam, où Allah nous dit, où Allah dit: Inna fatahna laka fatham mubina, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dambika wa ma ta'akhkhar, wa yutimma ni'matahu alayka, wa yahdiyaka siratan mustaqima. Na'am. Donc Allah subhanahu wa ta'ala, hein, dans ce verset, inna fatahna laka fathan mubina, et nous t'avons ouvert, hein, d'une ouverture évidente, liyaghfira laka Allah, afin qu'Allah te pardonne. Ce verset là aussi rendait heureux le prophète alayhi salatu wassalam. Et pourquoi je cite ce verset là et que le prophète sallallahu alayhi wasallam était content, c'est que nous on est content qu'Allah subhanahu wa ta'ala est content de notre tawba, sahulala. Et toi aussi, tu dois te réjouir, comme le prophète sallallahu alayhi wa sallam s'est réjoui de ces versets lorsqu'ils sont descendus sur lui, sallallahu alayhi wa sallam. فَعَلَيْنَا عِبَادَ اللَّهِ بِالتَّوْبَةِ إِذَا أَرَدَنَا النَّجَاةَ وَإِذَا أَرَدَنَا الْفَرَحَ وَكَمْ مِنْ حُزْنٍ قَدْ زَالَ بِتَوْبَةٍ مِمَّا جَعَلَ ذَلِكَ نَفْرَحُ وَنَطْمَئِنُّ فِي سَيْرِنَا إِلَى اللَّهِ عَزَّ وَجَلَّ. Mes frères, il nous appartient à tous de se repentir à Allah subhanahu wa ta'ala. Combien de chagrins tu as réussi à, yani, à surmonter, hein, par quoi ? Par cet acte qui est très très simple, qui est quoi ? Qui est la tawbah. Et combien de soucis Allah subhanahu wa ta'ala a élevé, et combien de joie tu as eu grâce, par la cause plutôt, de quoi ? De la tawbah. ومن فضائل التوبة عباد الله أنها تجعل العبد
يتقلب من نعمة إلى أخرى دائما، لا سيما إن كان مواظبا عليها، فقد جاء من حديث عبد الله بن عمر أنه قال: إن كنا نعد لرسول الله صلى الله عليه وسلم في المجلس الواحد 100 مرة رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الرحيم. يقول شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى: والعبد دائما بين نعمة من الله يحتاج فيها إلى شكر، وذنب يحتاج فيه إلى استغفار، وكل من هذين من الأمور اللازمة للعبد دائما، فإنه لا يزال يتقلب في نعم الله وآلائه، ولا يزال محتاجا إلى التوبة والاستغفار. ولهذا كان سيد ولد آدم وإمام المتقين محمد صلى الله عليه وسلم يستغفر الله في جميع الأحوال. فتأملوا ذلك أيها المسلمون. نعم، mes frères, parmi les choses qu'apporte cette tauba, ce repentir, c'est le fait que tu es tout le temps, tu te retournes tout le temps dans un bienfait d'Allah. Tu es tout le temps entre deux bienfaits. Pourquoi je vous dis ça? Car il y a un hadith qui a été rapporté par Abdullah ibn Omar. Il disait, et regardez comment ils étaient, les compagnons. Ils s'asseyaient et ils comptaient ce qui sortait de sa bouche. Et ils comptaient quoi? L'istighfar du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Ils disaient qu'ils comptaient plus de 100 fois. Naam. Ils comptaient plutôt 100 fois cette parole que le prophète sallallahu alayhi wa sallam disait: Rabbi ghfirli wa tub alayya innaka anta at-tawwabur rahim. Alors ils entendaient, hein, cet istighfar de la bouche du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Cela nous prouve une chose, comme le dit Cheikh al-Islam, il nous dit que l'être humain, ou plutôt le serviteur, il est toujours dans un bienfait. Quel est ce bienfait? C'est que soit il est dans le bienfait d'Allah, et alors il a besoin de quoi? De reconnaître ce bienfait. Soit il est dans un bienfait, en bonne santé, etc., il a tout ce qu'il faut, hein, et donc il reconnaît ce bienfait-là. Ou soit il est dans quoi? Ou soit il est dans un dhanb, c'est-à-dire, ou soit il est dans un péché, et il a besoin de quoi? De faire l'istighfar. Et il nous dit, cheikh l'Islam, que ceux-là sont des choses qui sont en permanence sur l'être humain, et qui lui sont collées, obligatoires, et que cela le fait retourner dans quoi? Cela le fait retourner d'un bien vers un autre. Donc la personne, hein, est comme cela jusqu'à ce qu'Inch'Allah rencontre son Seigneur. Et c'est pour cela que le prophète sallallahu alayhi wa sallam, hein, l'imam de tous les pieux alayhi salatu wassalam, faisait l'istighfar dans toutes les situations. Donc prenez exemple, hein, لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Il y a dans le prophète sallallahu alayhi wa sallam un exemple à suivre. وَمِنْ أَسْرَارِ التَّوْبَ وَفَضَائِلِهَا أَيْضًا أَنَّ الذَّنْبْ قَدْ يَكُونُ أَنْفَعْ لِلْعَبْدِ إِذَا اقْتَرَنَتْ بِهِ التَّوْبَةُ من كثير من الطاعات. قال ابن القيم رحمه الله: وهذا معنى قول بعض السلف: قد يعمل العبد الذنب فيدخل به الجنة، ويعمل الطاعة فيدخل بها النار. قالوا: كيف ذلك؟ قال: يعمل الذنب فلا يزال نصب عينيه إن قام وإن قعد وإن مشى ذكر ذنبه، فيحدث له انكسارا وتوبة واستغفارا وندما، فيكون ذلك سبب نجاته. نعم. ويعمل الحسنة فلا يزال نصب عينيه، يعني هذه الحسنة فلا تزال نصب عينيه إن قام وإن قعد وإن مشى، كلما ذكرها أورثته عجبا وكبرا ومنة، فتكون سبب هلاكه. ثم ذكر رحمه الله أن البكاء والندم والأعمال القلبية من الرجاء والخوف والحياء منه سبحانه، كل هذا يجعل المذنب خيرا من المطيع المعجب بنفسه. فقال: ولا ريب أن هذا المذنب خير عند الله
وأقرب إلى النجاة والفوز من هذا المعجب بطاعته. فتأملوا هذا عباد الله. Mes frères, il y a là, parmi les secrets de la Tawba, il y a là une chose qui est importante à faire connaître à vous tous, et à moi-même d'abord. C'est que le péché, comme il dit Ibn al-Qayyim, il dit que le péché est des fois plus utile pour la personne que quoi ? Que l'obéissance. Je vais dire comment ? Naam. Ibn al-Qayyim explique. Et il dit qu'il se peut qu'une personne fait un péché. Et ensuite, lorsqu'il a fait ce péché, avec ce péché-là, il va rentrer au paradis. Et que l'autre personne, avec une obéissance, il va rentrer en enfer. Comment cela ? On va l'expliquer. Il dit que le péché ne cesse d'être devant les yeux de cette personne qui a fait le péché. Et il ne cesse de s'en souvenir, comme s'il était devant lui le péché. Et tu le vois alors pas bien. Et tu le vois alors, lorsqu'il s'assoit, il pense à ce péché. Lorsqu'il se lève, il pense à ce péché. Lorsqu'il marche, il pense à ce péché. Et il y a alors un effet qu'il se passe dans son âme, c'est quoi ? C'est un brisement et un repentir et également un regret vraiment profond. Et cela va être la cause de quoi ? Va être la cause qui va rentrer où ? Au paradis. Par contre, en l'occurrence, il se peut qu'une personne, il a fait une grande hasana, il a fait une grande bonne action. Et lui, il la voit, il est séduit par cette hasana. Et qu'est-ce qu'il se passe ? À chaque fois qu'il s'assoit, il pense à la hasana qu'il a faite. À chaque fois qu'il marche, pareil, il pense à la hasana qu'il a faite. À chaque fois qu'il est dans n'importe quelle situation, il pense à cette hasana, à cette bonne action. Et qu'est-ce qu'elle va le faire, en vérité, cette hasana ? Elle va lui rentrer un espèce d'orgueil dans le cœur. Et elle va lui faire rappeler. C'est un rappel qui va être sans cesse. Oh, toi, tu es quelqu'un qui a fait du bien. Oh, toi, tu es quelqu'un qui a fait du bien. Hein? Et cela va infiltrer une séduction dans son cœur. Et cela va être la cause de sa perte. Qu'Allah nous protège, les frères. Regardez, subhanallah. Il se peut que toi, hein, comme il dit Ibn al-Qayyim, il se peut que les larmes, le regret et l'espoir, ainsi que la pudeur, ainsi que la peur qu'il va y avoir dans ton cœur au moment où tu as fait ce péché-là, hein, il se peut que cela va te faire rentrer au paradis. Et cela va engendrer des hasanettes. Puisque quand tu pleures, en vérité, t'as quoi ? T'as des hasanettes. Quand tu regrettes, le prophète, alayhi salam, qu'est-ce qu'il dit dans le hadith sahih ? Il dit, An-nadamu tawba. Il dit, le prophète, alayhi salam, que le regret, le simple fait que tu regrettes, cela, ça t'est compté comme quoi ? Comme tawba, comme repentir. Subhanallah al-Ali. Tandis que l'autre, il est quoi ? Il est séduit par l'obéissance qu'il a faite. Ensuite, il dit, Ibn al-Qayyim, فَيَكُونُ هَذَا الذَّنْبُ أَنْ فَعَلَهُ مِنْ طَاعَاتٍ كَثِيرَةٍ وَيَكُونُ بِمَنْزِلَةِ شُرْبِ الدَّوَاءِ لِيَسْتَخْرِجَ بِهِ الدَّاءُ الْعُضَالِ. Regardez, subhanallah. Ibn al-Qayyim nous dit alors que cette personne, quand elle a été éprouvée par le péché, en vérité, le fait qu'elle a été éprouvée par ce péché-là, ça a été comme quoi ? Comme un médicament pour lui. Et ce médicament, il va sortir quoi ? Le mal qu'il avait en lui. Car c'est avec le regret qu'il va purifier quoi ? Qui va purifier son cœur et son âme, qu'Allah nous en fasse partie. طيب. فتأملوا عباد الله هذه الحكمة العظيمة التي جعلها الله في الذنب فسبحان من أحكم كل شيء وأحاط بكل شيء علما. Donc méditez bien mes frères sur quoi ? Sur cette sagesse qu'Allah subhanahu wa ta'ala il a mis dans le péché. Un péché peut te faire entrer au paradis. Alors ne sois pas parmi les tristes quand tu as fait un péché, car ce péché-là peut te faire entrer au paradis. Et vous savez tous qu'il ne faut pas désespérer de la miséricorde d'Allah, et cela on va en parler inshallah ta'ala. Wa min asrari at-tawbati 'ibadallah anna Allah yuhibbu an yatafaddal 'ala 'ibadihi bihayth yurihim mawaqi'a birrihi wa karamihi wa bidhalika yazdadu al-'abdu ma'rifatan bi rabbihi idha ra'a hadha al-ihsan 'alayhi. Naam, parmi les sagesses et les subtilités et les secrets de la tawba et les mérites aussi, c'est que Allah subhanahu wa ta'ala aime montrer ses bienfaits à ses serviteurs.
Et Allah subhanahu wa ta'ala, en ayant ou légiféré la tawba, en réalité, il y a dans cela un retour de la personne qui va montrer quoi ? Qui va montrer les bienfaits d'Allah subhanahu wa ta'ala, qui va montrer la générosité d'Allah, et qui va montrer également quoi ? La bonté que Allah subhanahu wa ta'ala a envers ses serviteurs. Et avec cela, le serviteur, il aura quoi ? Il augmentera et ça va rajouter de la connaissance, cela va lui rajouter de la connaissance envers son Seigneur. ومن أسرار التوبة كذلك عباد الله أن يعرف العبد حاجته إلى حفظ الله ومعونته وبذلك يزداد العبد طلبا وافتقارا إلى ربه وهذا المقام من أعظم العبوديات فتأملوا. Mes frères, parmi les choses aussi qu'Allah subhanahu wa ta'ala a mis derrière cette tauba, ce repentir, c'est que le serviteur, il va se souvenir qu'il est toujours dans le besoin. Il est toujours dans le besoin de qui ? De la protection de qui ? D'Allah, Jalla wa Ala. Et que cela va rajouter quoi ? Cela va rajouter de la dévotion et de la demande de la part du serviteur. كذلك من أسرار التوبة عباد الله أن يعرف العبد حقيقة نفسه وأنها ظالمة. فإذا ابتلي العبد بالذنب عرف نفسه ونقصها فرتب له على ذلك اجتهاد في إصلاحها لأنه علم فقرها. قال الله تعالى يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز. Mes frères, parmi les secrets et parmi les sagesses qu'il y a derrière le repentir, encore une autre, regardez tout celle qu'on cite, c'est que le serviteur, il va connaître réellement l'état de son âme avec cela. Naam, Allah subhanahu wa ta'ala, il a écrit cette ta'a, cette obéissance, afin que la personne reconnaisse qu'il est faible. Naam, car Allah subhanahu wa ta'ala dit dans le Coran, « Ya ayyuhan nas, antumul fuqara ilallah. » Ô vous les gens, vous êtes certes qui ? Vous êtes certes des pauvres vis-à-vis d'Allah ou envers Allah, wallahu huwa al-ghani al-hamid, et Allah c'est lui le riche et le digne de louange. Alors dans cela il y a encore une sagesse, c'est que la personne reconnaisse sa faiblesse avec le repentir. كذلك عباد الله من أسرار التوبة وفضائلها أن يعرف العبد عظم ستر الرب جل وعلا وسعة حلمه فلو شاء سبحانه لعجل له العذاب على الذنب ولهتك ستره بين العباد فلم يطب له عيش معهم أبدا لكنه ستير يحب الستر. Mes chers frères, aussi il y a une sagesse dans la tauba, c'est de se rendre compte de cet attribut qui est sitr. Sitr, qu'est-ce que ça veut dire? Ça veut dire le fait que Allah subhanahu wa ta'ala t'a caché. Il a caché tes quoi? Tes mauvaises actions. Et le fait qu'il a caché tes mauvaises actions, toi imagine-toi mon frère, imagine-toi que Allah dévoilerait une seule de tes mauvaises actions que t'aimerais que personne ne le sache. Subhanallah al-Azim. Imagine-toi Allah montre un seul de tes péchés que tu n'aimerais pas qu'on voit. Ça se trouve qu'à cause de cela, tu ne vas plus jamais vivre comme il faut. Tu vas vivre une vie mauvaise à cause de cela. Juste à cause du fait que quoi? Juste à cause du fait que Allah subhanahu wa ta'ala t'a montré ou t'a dévoilé. Mais Allah subhanahu wa ta'ala, il te montre à travers la tawbah, il te montre la grandeur de son sitr, la grandeur de quoi? Du fait qu'Allah subhanahu wa ta'ala t'a caché et a voilé ce péché, ou plutôt a caché ce péché-là. Et Allah est sitir. Et c'est une faute de dire As-Sattar. Le nom d'Allah n'est pas Sattar. Le nom d'Allah, c'est quoi? C'est Sittir. Inna Allah hayyun Sittir. Comme c'est venu dans le hadith. Inna Allah Sittir yuhibbu As-Sitra. Allah aime cacher à ses serviteurs et il cache donc, et le cacheur, et il cache les mauvaises actions. Donc, la vraie correction, c'est quoi? C'est Sittir et non pas Sattar. Naam.
Donc Allah subhanahu wa ta'ala aime cela. Et toi aussi, tu dois te souvenir qu'Allah subhanahu wa ta'ala aime cela. Hein? Et vous connaissez le hadith, « Man satara musliman, satara Allahu yawm al-qiyama ». Celui qui préserve un musulman, qui cache les péchés d'un musulman, Allah subhanahu wa ta'ala lui cachera ses péchés quand ?« Yawm al-qiyama ». Donc, soyez parmi les gens qui cachent les péchés à leurs frères. ومن هذه الفضائل عباد الله أن يعرف العبد أو العبد كرم الله في قبول التوبة. نعم، بأن وفقه للتوبة وألهمه إياها ثم قبلها منه فتاب الله عليه أولا وآخرا. Sachez mes frères aussi qu'il y a dans cela parmi les faveurs ou les mérites de la tauba, c'est qu'Allah subhanahu wa ta'ala, c'est lui qui t'a guidé vers quoi? Vers le repentir. Et c'est lui qui a accepté quoi? Ton repentir. Donc, du début jusqu'à la fin, tu lui dois quoi? Tu lui dois reconnaissance juste parce que quoi? Juste parce qu'il a décrété le repentir. Subhanallah. C'est pas une ni'ma ça? Regardez toutes les sagesses qu'il y a derrière hein, le repentir. وكذلك من الأشياء نعم نعم من الفضائل من فضائل التوبة أن يعامل العبد الناس بما يحب أن يعامله الله به. Toi, tu aimes quoi? Yani parmi les sagesses aussi de la tauba, c'est que toi, tu aimes qu'Allah te pardonne, صح ولا لا? Tu aimes qu'Allah te pardonne. Regardez ce qu'il y a comme sagesse derrière la tauba. Le fait que tu aimes qu'Allah te pardonne, hein, cela, qu'est-ce que ça va enclencher envers toi, en réalité? Ça va enclencher le fait que quoi? Que tu vas pardonner à qui? Aux gens, صح. Et le hadith, qu'est-ce qu'il dit? Le hadith du prophète, sallallahu alayhi wa sallam. Il dit, Al-Rahimuna yarhamuhumur Rahman. Irham man fil ard, yarhamka man fis sama. Hein, les cléments et les miséricordieux ont de la miséricorde, ou plutôt Allah leur fera miséricorde, hein, et de la miséricorde envers ton prochain, Allah te fera, ou plutôt, et de la miséricorde envers ceux qui sont sur terre, Allah te donnera quoi? La miséricorde, hein? Ou plutôt Allah, celui qui est dans les cieux, qui est Allah, te donnera miséricorde. Na'am. Wa min hadihi al-umur, ou min fada'il al-tawba ibadallah, ittisa' al-rahma bayn al-khalq. Parmi les choses que cela incombe, hein, les sagesses, parmi les sagesses de la tawba, il y a aussi le fait que tu vas être plus large dans la clémence. Sahulala. Comme est venu ce hadith. Wa satuqim ba'da dhalika al-ma'adhir bayna an-nas. Et tu vas avoir plus de facilité à excuser les gens, puisque tu sais qu'Allah subhanahu wa ta'ala aime le pardon. Donc, tu vas demander pardon et tu vas devenir, comment? Tu vas devenir un pardonneur. Tayyib. Wa kadhalika min hadhihi al-fada'il 'ibadallah. التيقظ والتحرز من العدو. Parmi les choses qu'il y a dans la tauba, c'est-à-dire dans le repentir, les sagesses, il y a le fait que tu vas être tout le temps en éveil. Naam. Tu vas être tout le temps en éveil. Ça veut dire que tu vas être en garde. Tu sais que le mal, tu sais d'où est-ce qu'il va venir. Vous avez compris? Hein? Tu sais d'où ce que va venir le mal et tu sais d'où c'est que va venir la faute. Et de ce fait-là, tu vas faire beaucoup plus attention. C'est comme quoi? Comme un médecin qui reconnaît quoi? Qui reconnaît la maladie directement. ومن فضائل هذه التوبة عباد الله أن العبد إذا ابتلي بالذنب فإنه سيعلم حقيقة العافية. نعم. Parmi les choses aussi qu'il y a dans la tauba, il y a le fait que tu reconnais qu'est-ce que la sécurité et le fait d'être, de ne pas être dans le péché. Tu vas reconnaître quoi? Le bienfait de ne pas avoir ou confronté à un péché. Donc dans cela également il y a une leçon. Et le prophète sallallahu alayhi wa sallam dit: ma min da'watin yad'u biha al-'abd afdal min Allahumma inni as'aluka al-mu'afata fi ad-dunya wal-akhirah. Il n'y a pas, le prophète A.S.M. dit, il n'y a pas une da'wa, c'est-à-dire une invocation, qui est plus belle ou plus meilleure
meilleur que celle de dire Allahumma inni as'aluka al-mu'afa, ou Allah donne-moi la sécurité et la paix, hein, dans cette dunya et dans l'akhira. كذلك من هذه الفضائل, parmi les mérites de Tawba, on les a même pas comptés parce qu'ils sont vraiment nombreuses. أنها سبيل لإغاظة الشيطان. Elle est aussi une quoi? Elle est aussi une cause de mettre la rage à qui? De mettre la rage à Shaytan. Et Allah, qu'est-ce qu'il nous dit? Inna Shaytan lakum adouun, fattakhidouhu adouun. Allah nous dit, certes, Shaytan est pour vous un ennemi, prenez-le comme ennemi. Il ne nous a pas dit seulement c'est un ennemi, mais il nous a dit quoi? Prenez-le comme ennemi. Cela veut dire quoi? Cela veut dire que Allah aime ceux qui maîtrisent leurs ennemis. Sahlala. Aime ceux qui maîtrisent leurs ennemis et aime ceux qui combattent ses ennemis. Sahlala. Dans ce verset-là. Et toi, en faisant tawba, tu mets la rage à Shaytan. Naam. Shaytan pleure lorsque juste tu fais un sujoud. Il pleure et il est triste. Il dit, Adam, il a été, hein, Adam, umira bis sujoud, fasajad wa ana lam asjud, comme c'est venu, bi ma'na al-hadith, hein, que Adam a été ordonné de faire le sujoud, et moi je ne l'ai pas fait. Subhanallah al-Azim. Parmi aussi les faveurs, ou plutôt les mérites de la tawba, annaha tarfa'u al-hijab, alladhi baynaka wa bayna Allah. وزوال هذا الحجاب يكون بالقرب منه جل وعلا وهذا القرب لا يكون إلا بالتوبة فإذا ابتلي العبد بعد الأنس بالوحشة فإنه لا سبيل له إلى رجوعه إلى حالة الأنس إلا بالتوبة. نعم إخواني في الله. ثم ذكر ابن الجوزي أن أشقى الناس المحجوبون وأشقى منهم من جهل أنه محجوب وأشقى منهم من جهل أنه محجوب. Donc parmi les choses qu'il y a dans la tauba, il y a le fait que elle soulève, le repentir va soulever quoi? Le rideau, ou plutôt le voile qui est entre toi et Allah. Qu'est-ce que ce voile? C'est-à-dire il y a un voile entre nous et Allah. Naam, il y a un voile. Tu vois, quand tu sens une certaine assistance, al-uns, ce qu'on appelle en arabe al-uns, une assistance, tu sais que quand tu fais tes do'as, elles sont acceptées, tu sens que dans toutes les affaires, Allah subhanahu wa ta'ala te facilite. Tu sens une espèce de compagnie, c'est-à-dire pas une compagnie, Allah il est avec toi avec quoi? Avec le fait qu'il te rend victoire et qu'il te guide dans toutes les bonnes affaires, d'accord? Et bien sache une chose, que c'est ça al-uns. Tu vas sentir, yani na'am, tu vas sentir une assistance d'Allah subhanahu wa ta'ala. Lorsque tu sens plus cette assistance et que tu sens une solitude, tu te sens solitaire, tu sens que le lien entre toi et Allah subhanahu wa ta'ala commence à quoi? Commence à être rompu, qu'Allah nous en préserve. Et bien ça, c'est ce qu'ils appellent le hijab. Kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Allah nous dit bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Il y a eu de la rouille dans leur cœur. De la rouille, c'est quoi cette rouille là? C'est la rouille du péché. Ça veut dire qu'il y a eu quoi? Un point noir, un point noir, un point noir, un point noir, jusqu'à ce qu'après ton cœur est devenu scellé, qu'Allah nous en protège. Et c'est cette solitude que sent la personne. Il ne sent pas, hein, il ne sent pas un vrai lien avec son Seigneur, qu'Allah nous en préserve tous. Et bien ce hijab, ce voile, salam, taïb, afwan. Donc on arrête là, inshallah ta'ala, si khair, inshallah. Bon, on s'arrête là, inshallah. Subhanakallah, wa hamdik, shahadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka. أيها الأخوة إن شاء الله اللي قدمنا الذكر إن شاء الله أحسن الله إلينا إن شاء الله نصلوا العصر وبعد يكملنا الأخ يعني الدرس ديال التوبة إن شاء الله وبعد صلاة العصر نديروا الاستراحة إن شاء الله يا شوية ديال المشروبات شوية ديال الجاضو باش نروحوا لروحنا إن شاء الله يعني ودعوة عامة نرتاحوا شوية وبعد يكملنا الأخ إن شاء الله جزاكم الله خير.
give after Salat al-Asr. After Salat al-Asr, il y a un petit goûter, inshallah, tout le monde. Et après le goûter, on va continuer le cours, inshallah, cette nuit.